tug tshuav plaub tug tag hmo nag nyuam qhuav xuas quaj nqag qees laj ib tias haj yus tuaj tuaj los ntawd ob hnub tas cov yau qaib ces ntshe peb mus tsev kav cia nyob nws le, cia kuv ho luj li tuaj nteg xam yog tshuav cov yau no nyob tej yog tsis ntshai. Cov yau no dej taub yog mas yau ais ntshe, ntshe yuav nyob kuv ua liaj tag kuv cov ho loj zog hab ntshe thiaj mus hab tsis tuag no thiaj mus tau tuag tag. Tes yau ho no mus muaj kab liab ntse no zog kws lub lub ho 10 tus nkaus luaj ib yam li rau tus yau ib tug ntag. Tshuav ib co ib yam ntsag tes tub sab ces muab zag tus poj niam tes tshuav tus me niam xwb cov me nyuam ces tuag tag. Txog yog txhob yog tuaj nyob ntev no coob me qhuav tib no tab nrad mas tab peb sai no ces yog pob tsis xwb no ces mus tus ntag tuag tag na. Yog tib chaw nyob lawm na. Muaj txhua txiv lwj no, muab ib npees txhua txiv lwj mus tuag lawm coj ua no. Mus muab cov niag tub qaib ko tuag ib lwm dua mam nqa qaib mus tso na, yog qub coj muab nqa mus tso rau tes muaj li na. Yog mas muaj txhua txiv lwj, txhua txiv lwj tuaj hos.